ishakarire imbere. Dore urugamba ruraje, abantu bari kumpande. SINABYAYE FC irinjira mu kibuga itwaje urwenya n'imbaraga. Sekimonyo ifashe ku mutwe, ati uyu munsi turahindura amateka. Ruharanja kubise imitwe, inkweto ariteguye. Karahirima agazi kumujura w'ibitego wayejo wazamuye amaboko. Amataka kuga mu kibuga. Ndakurumana ndano kunoshana bintu kandi ndabyuma byemera mu kibuga. None reka ngiye kiruburo ndakurobora mana kuruburo mwana wengi urasutari twatanga wese. Nduburi gitanga ngubura nakaguru. Naka nda bitira bundi nibyo ndaka. You get it? I want problems always. Tubita champions twebwe turabita bacu kandi mu mukino tubanziriza byose uruwena. Why are you running? Why are you running? Nibabatsinzwe turaseka, nibabangana tubitikorwa simana. Sekimonyo ifashe ku mutwe, ati uyu munsi nyuma y'iminota 3 ugiye kutapira mu kibuga. God have mercy upon us. SINABYAYE FC tiduhusha ureteriwe rimwe. Tubuze ubuhanga dukoresha urwenya. Ishaho ino penalty tukiya kwitera. Nugira ati ndakoresha umupuri w'abaka. Janja itsinda nanyi niyo itsinda bazi umupuri wimba. Bana janja itsinda vawo. Wewe ni musa ugiye kwitera wowe.
sekimonyo ifashe ku mutwe atuye umunsi turahindura amateka ruharanja kubise imitwe inkweto ariteguye karahirima agazi kumujura w'ibitego Ganda ikina nanyi niwe ikina wazi mukuri wimba. Wala gandi ganda ikina bawo. Leo nimbuze ugiye kwitira ingwe wana. Doro musifuzi aravuzi